posachedwapa tikupasirani nkhani zimene zachitika m'dziko muno ndipo zawerengedwa lero lino pa 17 December 2024. Pakhani pompo kuti mumvetsere kuti Brian Banda lero lino wawerenga kapena kuti kwachitika nkhani zanji. Brian Banda mdzulo buno ndi nkhani zathu mwa tsatanetsatane za 7 koloko, koma poyamba pa nkhanizi na imitu yake. Chipani cha Malawi Congress chati sichilowerera pa zimene zipani zotsutsa boma zikufuna kuti akuluakulu ena ku bungwe la Malawi Electoral Commission komanso NRB atule pansi maudindo awo. Anthu asanu ndi awiri ndi amene amwalira kamba ka namondwe wa Chido. Ndipo nthambi yona zolosera mmene nyengo ikhalire yati mvula iyamba kugwa bwino kuyambira Sabata yamawa. Tini nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi madzulo ano. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Chipani cha Malawi Congress chati sichilowerera pa pempho la zipani zotsutsa boma zimene zikufuna kuti wapa mpando wa bungweri la Malawi Electoral Commission Annabel Mtalimanja komanso mkulu woyendetsa chisankho a Andrew Mpesi ndiso mlembi wa mkulu wa bungwe la NRB Amphatso Sambo atule pansi maudindo awo. Mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amadzudzula zimene adayankhula phungu wa chipani cha DPP Victor Musowa zimene ena sadakondwe nazo. Zambiri mulipoti. Musabata zingapo zapitazi zipani zotsutsa boma zakhala zikukakamiza wapa mpando wa Malawi Electoral Commission komanso mkulu woyendetsa chisankho kuti atule pansi maudindo awo. Mwazina zipanizi zimati anthu asoyenera kugwira ntchito yoyendetsa chisankho cha chaka chamawa, koma mlembi wa mkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda ati chipani chawo sichithirapo ndemanga pa nkhani. Nde ife tikayankhapo chani pati sitilenga nawo gawo pakasankhidwe ka munthuyo kafufuzidwe ka munthuyo. Nde ife tizikayankhapo chani pamene amamusankha ife sinatenge nawo gawo. Chikatifuze nchiyani? Palibe chimene tingayankhulepo chifukwa munthuyo amasankhidwa ndi Judicial Service Commission, amakatsimikiziridwa ndi nyumba ya malamulo. Anthu osewa ndi malamulo a dziko komanso amaona kuthekera kwa anthu. Amalawi akuyembekezeka kuponya voti ya president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makansala pa 16 September chaka chamawa. Pakadali pano gulu la mabungwe amene amalondoloza za chisankho la Chisankho Watch lati gawo lachitatu la kalembera wa voti linakumana ndi mavuto omwe ndikuphatikizapo kupereka ziphuphu kwa amene amalembetsa mukaundula wa voti. Wapa mpando wa bodi ya gululi a Guilford Matonga wati zizadziwika atatumiza ogwira ntchito awo kuti akapereke ndondomekoyi. Amatonga ati mchitidwewu umachitidwa kwambiri ndi chipani cha Malawi Congress Party. Koma woyankhulira chipani cha MCP a Jessica Bwira wati gululi libweretsa umboni wa zimene likunenazi. Chiwerengero cha anthu omwe ataya miyoyo yawo kamba ka namondwe wa Chido chafika pa asanu ndi awiri 7. Yatsimikiza izi ndi nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Omwalirawa ndi ochokera m'maboma a Salima, Machinga, Kasungu, Blantyre ndi Lilongwe. Kudzera mkalata yopita kwa atolankhani, mkulu wa nthambi ya Charles Kalemba wati pakadali pano iwo akubweretsa pamodzi thandizo lopita kwa anthuwa. Mtolankhani wathu Jason Malowa anayankhula ndi mneneri wa nthambi Achipiriro Khamula. Monga mmene tinafotokozera dzulo kuti mukhonsola pangabe kauniuni wa mmene anthu ndi katundu akhudzidwira ndi namondo wa Chido, talandira malipoti atsopano ochokera mukhonsolo ndipo padakali panopa mawanja 7,721 omwe ndi anthu pafupifupi 34,741 akhudzidwa. Zachisoni kuti chiwerengero cha anthu omwe atisiya chafika pa 7 kuchoka pa awiri.
anthu atatu atisiya ku Salima ndipo ena anayiwo atisiya maboma a Kasungu, Machinga, Lilongwe komanso Blantyre. Anthu okwaniranso 16 avulala mosiyanasiyana. Padakale panopa mogwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana komanso makonsolo tikhala kupereka thandizo maboma okhudzidwa. Tionjezereponso kuti masiku apitawa tinatumiza anthu ogwira ntchito yothandiza kupulumutsa anthu pa nthawi ya ngozi maboma omwe ali pa chiopsezo, koma anthu atachotsapo onse chifukwa chidwi sakuperekanso chiopsezo pa nyengo ya dziko lino. Bungwe la maloya la Malawi Law Society lapereka maganizo akuti nkofunikira kuchepetsa mphamvu za mtsogoleri wa dziko lino pakasankhidwe ka mamembala a komiti yayikulu yoyang'anira ogwira ntchito m'mabwalo a milandu ya Judicial Service Commission. Malamulo a dziko lino amapereka mphamvu kwa mtsogoleri wa dziko lino kusankha nthumwi zisanu ndi ziwiri mwa 11 za komiti iyi. Akuluakulu abungweri afotokozera atolankhani mu mzinda wa Blantyre kuti pakadali pano apereka mfundo zingapo pamene akuonera kuti lamulo latsopano lakagwiridwe ka ntchito ka mabwalo a milandu limene ali kambirane nyumba ya malamulo likuyenera kukhalira. Patrick Mpaka ndi mkulu wa bungweri ndipo adayankhula ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Ikuchita improve kuchoka pa manamba anthu muli panopa muli anthu 5 akufika pa 11, komano tunena kuti mwina pa 11 ipo achulukirepo anzathu so oti amene si maloya achepereko anthu mwina kumakoti komanso aku executive branch. So machisanso panopa muli solicitor general ndi chairman wa Civil Service Commission. Ndio tunakuti mwina awawa chairman wa Civil Service Commission atachoka nkuikapo a member of the general public chifukwa mkanga tinomwachuluka executive branch. So pali zinthu zimenezo, pali zinthu zina zokhudza ndi ndondomeko za kasankhidwe ka majaji kuti tikupempha kuti mwina tikuunikira kuti mwina momwe atulukira pano ndime namba 18 imene ifuna ikhale section 18 mu malamulo amenewa yachita bwino kuti anena kuti ikufuna pakhale merit and equal opportunity. Nthambi yoona zolosera mmene nyengo ikhalire yalimbikitsa anthu mdziko muno kuti asade nkhawa malinga ndi kuti mvula iyamba kugwa bwino kuyambira Sabata yamawa. Madera ambiri mdziko muno akhala asakulandira mvula ngakhale ino ndi nyengo ya mvula. Isaac Salima akufotokoza. Madera ambiri mdziko muno akhala asakulandira mvula yambiri ngakhale kuti dziko lino lili mu nyengo ya mvula. Izi zachititsa kuti madera ena mbewu zimene adazidzala msanga ziyambe kufota, koma mkulu wa bungwe amene amayang'anira za nyengo mdziko muno Lucy Mtiratira wati amalawi asade nkhawa malinga ndi kuti mvulayi iyamba kugwa posachedwapa makamaka Sabata yamawa. Mvula inde mwina Sabata ino ikuoneka kuti ndi yakatali patali, koma amati kamafika mwina Sabata yamawa kupita huko ikuoneka kuti mwina mvula ikhoza kubwera madera ochulukirapo ndithu. Ngakhale tikalowa mu nyengo ya mvula, komano masystem athu enieni amene amabweretsa mvula yokhazikika anakhazikike zenizeni. Amene akangokhazikika which we are hopeful kuti akhazikike kumapeto kwa mweziwo ndekuti ino mvula ikhala yolongosoka. Nyengo ya mvula mdziko muno kwambiri imayamba cham'ma Okutobala kukafika cham'ma Epulo chaka chilichonse, koma chaka chino zikuoneka kuti nkhani ina pamene mvulayi yachedwa kwambiri. Izi zikuzanso pamene chaka chatha nyengo ya mvulayi dziko lino sidalandire mvula yambiri, pamene mchigawo chakumwera madera ambiri mvula idasiya msanga, pamene mchigawo chakumpoto mvula idagwa kwambiri zimene zidachititsa kuti anthu ambiri akuloleza kudya zochepa. Malinga ndi izi anthu ambiri mdziko muno sadakolole bwino ndipo ambiri akufunikira thandizo la chakudya. Mulingo wa kakweredwe ka zinthu mdziko muno watsika kufika pa 27% mwezi wa Novemba kuchoka pa 32.4% mwezi wa Oktoba chaka chino. Izi ndi malinga ndi ripoti la bungwe la National Statistics Office lomwe latulutsa lolemba. Benedetta Mia wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga
ndi Florence Mwale. Izi zikutanthauza kuti katundu pa nsika anakwera pa mlingo wa 27 kwacha pa 100 kwacha iliyonse mwezi wa Novemba kulekana ndi mwezi wa mbuyomu wa Oktoba pamene katundu pa nsika anakwera ndi 32 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ripoti la bungwe la NSO lati mlingo wa kakweredwe ka mitengo ya chakudya nawo watsika mnyengoyi kuchoka pa 40.3% kufika pa 33.7%. Izi zikutanthauza kuti ngakhale zinthu zikupitirira kukwera mdziko muno koma mlingo wa kakweredwe ka zinthu kwatsikirako. Akatu ndikoyamba patatha miyezi 12 kuti inflation itsikireko mosapyola 30%. Izi zinachitika komaliza mwezi wa Novemba chaka chatha ndalama ya kwacha isanagwetsedwe mphamvu ndi 44%. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wano wa Times. Tili ndi nkhani zina zambiri bwino lino. Popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, anthu okhudzidwa ku chigwa cha mtsinje wa Shire adandaulira bungwe la Roads Authority chifukwa chochedwa kukonza msewu wa kuderali. Misewu iyi ni monga ya Sidiki Mia Highway, Gwanda Chakwamba Highway, Misewu 4 Bridge, Mtayamoyo Bridge ndi Chapananga Bridge. Wezi Gausi akusimba zambiri. Popereka chikalatachi lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe kuma office a Roads Authority, mmodzi mwa anthu okhuzikawa Anthanda Nkhumanjiwa anati iwo ndokhumudwa kamba kakuti misewu yambiri ku dera la Lowa Shire sikukonzedwa monga momwe zigawo zina zikuyendera. Iwo ati ku Lowa Shire misewu yambiri inaonongeka ndipo bungwe la Roads Authority likuyenera kuti lichitepo kanthu powathandiza anthu aderali. Madandaulo anga kwambiri ndionera kuti nkhawa yanga ili pa mvula chifukwa choti misewu imene abwera pano kwa ndi M1 komanso inaduka kwa zakazaka ndeko kukubwera za nyengo akhala kulengeza kuti kukubwera mvula yambiri kwambiri yochuluka yomwe kundipasa nkhawa kunena kuti kodi azibale anga kuchire vale ayende bwanji nthawi ya mvula. Poyankhulapo atalandira kalatayi mneneri wa bungwe ya Roads Authority Aposha Kajanga anati ofesi yawo ndiyotsegula kulandira madando osiyanasiyana okhuza misewu mdziko muno. Bungwe lathu ntchito yake ndiye kuona kuti misewu ili bwanji osati dera limodzi koma madera onse a dziko lino la Malawi, ndipo ndikukhulupirira kuti nkhani zonse zimene alemba umu mayankho ake ali. Kalatayi inaperekedwa ndi msungwana wa zaka 24 amene adalephera kuti apereke kalatayi masabata ambuyowo kamba kakuti akuluakulu ogwira ntchito ku Roads Authority kudalibe kuti alandire kalatayo. Bwalo la milandu mu mzinda wa Blantyre lero lalephera kuyamba kumva mlandu okhuza kapezedwe ka katundu wa Anoman Chisale. Nkhani yakhala ikuvuta kuti iyambe mbuyomu kamba kakuti bwaloli limamva mapempho ochokera ku mbali zokhudzidwa. Malinga ndi woyimirira a Chisale a Chance Gondwe, iwo apereka mapempho awiri amene akufuna kuti bwaloli liwunikire kaye. Anayankhula motere. Madandaulo akanaloti mapepa documents amene tikufuna kugwiritsa ntchito poyankha mlandu wa forfeiture. Documents anatengedwa ndi aboma nthawi yomwe amamanga Chisale. Tifunanso documents amenewo chifukwa documents ndi mataito, documents ena ndi masewa agreement. So tifuna documents amenewo kuti tigwiritse ntchito pochita prepare defense ya Mr. Chisale amene ali woyankha mlandu woyamba. Kulina ndoti milandu iyi aitenga nthawi itatha molingana ndi malamulo amene timatcha Limitation Act, komanso asumira anthu olakwika chifukwa nkhani izi ndi za civil forfeiture proceedings amayenera kusumira chinthucho osati kusumira anthu. Boma mchaka cha 2021 lidanda katundu wa Achisale poganizira kuti anamupeza mu njira za chinyengo. Pakadali pano boma lili kufuna kuti bwaloli lipereke chilolezo kuti katunduyu agulitsidwe. Mabungwe onse akunja tsopano akuyenera kugwira ntchito ndi mabungwe amene si aboma a mdziko muno pogwira ntchito zawo zosiyanasiyana. Bungwe la NGO Regulatory Authority ndi limene linena izi pa kadzutsa amene linakonzera mabungwe a mdziko muno powadziwitsa zina zatsopano zokhudza mabungwe amene si aboma. Selina Tambula anakadya nawo kadzutsayo.
Mkulu wa Ngora kuno ku Malawi a Edward Chileka Banda wati izi zikutsatira kutsindika kwa ndondomeko zatsopano za boma. Mwazina ndondomekoyi ikutsindika kuti mabungwe akunja akuyenera kugwiritsa ntchito 30 pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zawo kudzera ku mabungwe ya ku Malawi. Achileka Banda akufotokoza. China chachikulu chimene chafotokozera ma NGOs komanso general public ndiye kuti mabungwe onse amene akuchokera kunja kwa dziko kudzagwira ntchito m'Malawi muno akuwuzidwa kuti adzigwira ntchito ndi mabungwe amene ali ku Malawi kuno. Cholinga nchonena kuti pang'ono ndi pang'ono mabungwe amene ali ku Malawi kuno azithanso kuphunzira ndi kukhala ndi zipangizo zomwe akhoza kugwira ntchito yawo. Chifukwa kuti timaona kuti tikangokhala ndi mabungwe amene ali akunja kumagwira ntchito kuno ndikuti mabungwe athu ali kuno saphunzira komanso nthawi zambiri mabungwe amene saboma amatha kungogwira ntchito ija kwa kanthawi kochepa ndiye akamaliza ntchito ija amasowa woti apitirize ntchito ija. Ndiye malamulo atsopanowa akunena kuti 30% ya ntchito zimene mabungwewo akunjawo adzigwira mdziko muno ayenera kuti akhale pa ubale wabwinobwino ndi mabungwe amene saboma akwathu kuno ku Malawi. Ndipo Asharifa Mia ndi mkulu wa bungwe la Gift of the Givers kuno ku Malawi. Imene itayilandira bwino chifukwa si chinthu chatsopano ngati international organizations takhala tikuzidwa mzaka za mbuyo kuti tikuyenera kugwira ntchito ndi maloko NGOs ku Malawi kuno. Komano ndichosangalatsa kuti lero zapangidwa formalize kuti aliyense ayenera kupanga comply komanso tizizi fufuza kuti kodi tikupanga comply ndi zimenezi kodi 30% ya income yathu ikupita through local NGOs nde tachilandira bwino kwambiri. Ndondomeko zatsopanozi zikuperekanso mphamvu ku Ngora yokha kulembera mabungwe onse amene si aboma mdziko muno. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku Ngora tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane mdzulo buno koma tisadasiyane na mitu yake. Chipani cha Malawi Congress chati sichilowerera pa zimene zipani zotsutsa boma zikufuna kuti akuluakulu ena akubungwe la Malawi Electoral Commission komanso NRB atule pansi maudindo awo. Anthu asanu ndi awiri ndi amene atisiya kamba ka Namondo wa Chido. Ndipo nthambi yona zolosera mmene nyengo ikhalire yati mvula iyamba kugwa bwino kuyambira Sabata yamawa. Mutha kupeza nkhani zimenezi ndi zina zambiri pa times.mw pa Facebook, tsamba lathu ndi Times 360 Malawi. Nine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukufunirani madzulo opambana and goodbye. Izoso zinali nkhani za lero pa 17 December